meie uurimisrühm tegeleb päikeseenergeetika materjalide uurimisega. Need materjalid on keskkonnasõbralikud, koosnevad siis elementidest, mis on maapõues laialt levinud ja suhteliselt odavad. Viimasel ajal oleme me siis uurinud materjale, mida nimetatakse kesteriitideks. Ja nende materjalide baasil valmistatud seadiste kasutegur on juba jõudnud 10%, mis on siis hetkel üks maailma rekordeid. No, 95% turul on täna ränipaneelid, mis on umbes 20%, aga ränitootmine on kallis ja kulukas ja nad on robustsed. Kuna me tänapäeval kasutame väga palju nutiseadmeid ja igasuguseid sensoreid, siis üks painduva päiksepaneeli ja kerge lahendus oleks see, et näiteks me integreerime need riietesse, näiteks spordiriided, et kui me läheme välja, meil on küljes sensorid, mis muudavad meil igasuguseid tervislikke parameetreid. Samal ajal me kuulame kõrvaklappidest võib-olla muusikat, siis see kõik vajab tegelikult energiat. Ja kui meie riided näiteks oleksid vähemalt osaliselt kaetud selliste pöndivate kergete päikesepaneeli seadistega, siis väljas liikudes me samal ajal tegelikult toodame energiat nende väikeste sensorite jaoks. See loob meil võimaluse tegelikult meil kõigil rohkem tarbida päikseenergiat igal ajal, igas kohas ja palju odavamalt.